Je fala, pergunto para ele se ele se surpreendeu com algum vinho brasileiro que ele provou aqui. Est-ce que vous avez été étonnamment surpris par la qualité des vins brésiliens que vous avez pu goûter ici? Ah oui, oui, tout à fait, tout à fait. Ah il y a, oui, y a un domaine en particulier que vous avez aimé plus qu'un autre? Ou... leur style différent. Ouais, ouais. Et puis surtout, M. Chauvet, donc, qui nous a appris à faire des vins absolument sans chimie, ouais, il disait, n'oubliez pas que l'origine du vin, c'est une boisson désaltérante. Ouais. Voilà, alors quel est le grand vin? C'est pas parce que, vous voyez, la notion de grand ou de petit vin, il faut pas trop qu'on la mette, voilà. Chaque vin a sa particularité, doit être servi sur un mets, vous voyez, donc, mais je suis surpris par les vins de l'Union. Então faça um resumo agora. Quer que eu conte tudo? É, claro, pô. Então não, ele foi realmente não consigo falar mais português. Ficou impressionado. Impressionado com os vinhos brasileiros. Ele achou, perguntei para ele se tinha um que gostava mais dele. Ele falou, não, porque cada um tem um caráter muito particular. E tudo que ele provou aqui, ele ficou apaixonado. Legal. Pergunta para ele que conselho ele daria para esses produtores brasileiros, uma vez que ele está muito à frente da gente. Grande question, est-ce que vous auriez un conseil à donner aux producteurs brésiliens, vous qui faites des vins naturels depuis si longtemps, est-ce que vous auriez un conseil particulier à donner? Oui, ce matin on avait une petite réunion, donc je pense que le conseil c'est s'ils font des vins qui ne sont pas égrappés, il ne faut pas les faire en petite quantité. Donc si on a des petites quantités, il faut érafler. D'accord. Il ne faut pas faire une carbonique sur des petits volumes. D'accord. Voilà, c'est un peu les conseils que l'on peut donner. Merci beaucoup, monsieur. Merci. Très sympathique. Fala, Geoffroy. Quer que eu vou fazer a tradução? Claro. Então, uma dica um pouco técnica. Ele está recomendando, se você tem pequenas quantidades, de não fazer as vinificações da uva junto com a... não sei como dizer. Engaços. Engaços, é. Engaços. As cabinhas. Exatamente. De não fazer isso. Fazer na aceleração carbônica com pequenas quantidades. Só com as barras. Exatamente. Somente com uma quantidade maior. Ah, senão se torna uma coisa mais complicada. Oh, que interessante. É uma visão de quem sabe tudo. Exatamente. Merci beaucoup. Com prazer.